Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр йӕ сезон бакӕндзӕн октябры мӕйы. Ныридӕгӕн театры труппӕ кусы Красногоровы пьесӕ «Любовь до потери памяти»-мӕ гӕсгӕ ӕвзонг режиссер Челӕхсаты Эдуарды ӕвӕрд спектаклыл. Ирон сценӕйыл пьесӕ ӕвдыст цӕудзӕн «Ӕз рынчын нӕ дӕн», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Абон ӕрывнӕлдтой сӕ фыццаг репетицитӕм. Октябры мӕймӕ сцӕттӕ кӕнджыстӕм Хуыцауы фӕрсы. Ӕмӕ йӕ ном уыди «Ӕз рынчын нӕ дӕн». Комедия у, дзӕбӕх скъуыхт артисттӕджы хъазынч, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕсӕвджын. Нӕ адӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц рӕстӕгӕй комедиятӕм, асы уӕззау рӕстӕджы тасы зын нетты мидӕг алкӕй дӕр фӕнды театрдзаутӕ ӕрбасӕмӕт хорз спектакльмӕ бакӕсын. Спектаклы архайдзысты адӕмӕн уарзон артисттӕ. Сӕ фӕзынмӕ сценӕмӕкӕсӕг алы хатт дӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй. Сӕйраг рольтӕ хъазджысты Бибылты Сослан, Мӕргъиты Инга, Чохели Натия, Харебаты Жан-Жак, Къуымӕриттаты Батрадз. Цыппар мӕй нӕ уыдыстӕм сценӕйыл ерын. Уӕхӕдӕг дӕр ӕз уын сӕ тыххӕй хосы хабӕртты. Ма мӕ нырын куыд басӕтта, уымӕ гӕсгӕ. Мой хъуамӕ рацыдаид, моймӕ сӕттӕ кодта, мой, фӕлӕ нын раст коронавирус ӕмӕ дӕр рынчын низтӕтты тыххӕй йӕ сыхгӕдтам нӕ куыст. Театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирус бандӕвта театры фӕндтыл. Фӕлӕ сӕ зӕрды цы уыд, уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕххӕст кӕндзысты ног сезоны. Уый та нысан кӕны, кусын сӕ дзӕвгар кӕй бахъӕудзӕн, уый. Труппӕ цӕттӕ у ног ӕнтыстытӕм ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ ногӕй рухс кӕнынмӕ. 2025 аз театрӕн у юбилейон. Ацы цаумӕ сӕхи бацӕттӕ кӕндзысты бӕстонӕй. Цӕттӕ ма кӕнынц ног спектакль «Фӕстаг ӕвдисӕн» режиссер Дзуццаты Тамерлан. Ацы аз ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сыххӕсты нысанӕн. Ног сезоны фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, сӕ зӕрды кӕй ис азы кӕрон академион концерт «Реквием» ауадзын. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы, Стыр Уӕлахизыл 75 азы ӕмӕ республикӕйы расидтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн. Иу ныхасӕй, ацы сезон уыдзӕн ирд ӕмӕ хъӕздыг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры хуыздӕр традицитӕм гӕсгӕ. Четхъуты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.